Шупашкарти наци музейӗнче Мускавра тухнӑ «Преодоление» кӗнекен иккӗмӗш пайне пахаларӗҫ. Вӑл аманнӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗрен ҫар ретне тӑма пултарнӑ ҫынсемпе паллаштарать. Кӗнекене пирӗн ентешсем пирки каласа паракан очерксем те кӗнӗ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалланӑ ҫак кӗнекен пӗрремӗш пайӗ 3 ҫул каяллах тухнӑ пулнӑ. Унта Мускав журналисчӗсем Раҫҫейӗн право хуралӗн органӗсенче тӑрӑшакансем ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Анчах ахаль сержантсемпе прапорщиксем ҫинчен мар, Ҫурҫӗр Кавказри вӑрҫӑран йывӑр аманса каялла строя тӑракансем ҫинчен хайланӑ. «Преодоление» кӗнеке авторӗсем Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн членӗсем Игорь Сафронов полковникпа Николай Петелин подполковник хӑйсем те хӗҫ-пӑшаллӑ ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫар ҫыннисен пурнӑҫне питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пуҫтарнӑ материал пӗр кӗнекене кӗрейменрен унӑн иккӗмӗш пайне кӑларас тенӗ. Ҫӗнӗ кӑларӑма пирӗн ентеш Эдуард Гаврилов сержант паттӑрлӑхне халалланӑ хайлав та кӗнӗ. Ун сӑнӗ кӗнеке хуплашкине илем кӳрет. Служить научне и халь служить и все. Питӗ кӑмӑл ӗнтӗ ҫырнӑ. «Преодоление» кӗнекере ҫыру ӗҫӗ кӑна мар, ку е вӑл пулӑма сӑнӳкерчӗксемпе те ҫирӗплетнӗ. Чӑваш салтакӗн шӑпи ҫӑмӑл мар. Чечняра минӑсене тупса сиенсӗрлетнӗ чухне чӗркуҫҫийӗ хыт аманнӑран урасӑр тӑрса юлать. Анчах кун хыҫҫӑн та Эдуард Гаврилов ӗҫне пӑрахмасть. Раҫҫейӗн шалти ҫарӗсенче малла служба тивӗҫӗсене пурнӑҫлать. Ун кӑкӑрӗ ҫинче сумлӑ наградӑсем йышлӑ. Вӗсен хушшинче Паттӑрлӑх орденӗ те пур. Эдуард Гаврилов сержант пирки тата Тӑван ҫӗршывӑн ытти паттӑрсем ҫинчен тӗплӗнрех «Преодоление» кӗнекере вуласа пӗлме пултаратӑр. Сутлӑха тухнӑ. Кӗнекен икӗ пайӗ те Чӑваш наци музейӗнче упранать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров.